Bonsoir, bonsoir à tous. Oh, très réactif. Nous allons pouvoir commencer, voilà, avec Monsieur Nimrod qui va nous lire le premier poème. Au ciel. Je tiens en haute estime ce fils de chien qui me fait aboyer dans la cité solaire. Malheur à cette bouche mienne qui me fait aboyer. Malheur à cette bouche mienne qui fait honneur aux aboyeurs. Je me suis découvert grandiloquent sous des ponts grands foutraques. Je cherchais à dire la course vers l'avenir lorsque le bâillant s'élève à la verticale du l'azur. Chanson pour un début d'exode. Ce matin-là de mes 19 ans, fier de l'automne, et poussif, et frais sur la route capitale, mon cœur est bleu, et rose, et fort, et joyeux. Je suis le fiancé de toutes les fleurs qui soulèvent l'humus, tournoie la paille. L'esprit triomphe à l'égal du corps. Au loin, les lampadaires sur l'avenue affichent le soir, au devant de mes yeux. Le bonheur contraint le cauchemar, mais pour combien de temps? La route murmure selon le climat du cœur. Le mien gémit. Oh, donnez-moi un rêve enfantin. Donnez-moi du rêve. Donnez-moi. Donnez-moi du rêve pour contrer l'histoire qui chauffe les pieds. La marche qui réchauffe le cœur, la marche douce. Donnez-moi à l'infini. Je n'aime pas ces larmes qui m'emplissent les yeux. J'aime l'eau sur les pieds. C'est une douceur compatible. Je suis à la bonne distance des guerriers fous qui demain seront dans les rues. Et demain est déjà là. Comment dites-vous? Ils viennent pour me tuer. J'attendais le ciel juste un rayon là-bas au-dessus de ma fenêtre. Une épine a mis la brûlure au cœur de ma douleur. Elle solde l'innocence. Je n'ai voulu ni science ni larmes dans le chemin de ma vie. La route déroule ses lignes argentines, étage après étage, au-dessus de la lune. Il est trop pur l'exode. Il est idéal. Et ma fiancée déguise une misère qui vaut la mienne. C'était l'histoire, c'était la vie. Ma mère ne s'en est jamais remise, mon père en est mort. Et je comprends à peine la cinquantaine venue, cette lutte barbare qui impose une élite et non pas une autre. La fiancée vit, l'amour vit. On les sacrifie sur l'autel des causes. C'est l'héroïsme. Des gens de loin venus louangent les vainqueurs. Voilà qui contrarie le poème. Avoir le triomphe modeste, l'on l'air. Avoir la modestie pour triomphe, l'on l'air. J'ai compté des Tchadiens fantômes, des Tchadiens vivants qui comptaient comme fantômes. Ici, au Soudan, au Mali. Bon Dieu, c'étaient tous des Tchadiens
pour qui on n'a jamais évoqué les droits de l'homme. Ce triomphe sans lettres ni diplôme, qui sévit et qui vint, ce triomphe malin, ô Dieu, aie pitié de la terre du Tchad. Le suffisant. Son œil disait qu'il était directeur. Sa parole fusillait ou assommait ses selons. La tendresse, il en avait fait le deuil tant il s'était habitué à sabrer, dicter, rabrouer. Sa jouissance, quelle misère. Il voulait qu'on l'aime, il s'y prenait très mal. Le métier d'intelligence étouffait en lui l'émotion, cette émotion sans aplomb, sans armure. Son humour était savant, autant dire inaudible. Son verbe était cassant, autant dire inhabité. Cet intelligent-là n'avait pas compris que la faiblesse est désirable et que l'amour conquiert le conquérant. Le bac, pour commencer. L'hippopotame. Les Grecs l'appelaient cheval du fleuve. Ils pensaient au cheval de trait, peut-être. C'est audacieux. Quand j'étais môme, les vaches, leurs sœurs lointaines, traversaient, craintives, le Chari. Mon jeune regard mesurait à la soie de leurs robes le débit du fleuve. De bord à bord, j'étais dépassé. L'infini nageait à leur encolure. Quel mot plus doux que celui-là qui exporte son âme dans ses corps à la dérive. Nageuse pleine d'angoisse, profileuse des courants qui accusent déjà le lac Tchad, elle flotte, stupéfaite. Elles ont inventé un bac plus que probatoire. Et les maisons de Pisé ont fondu, et les routes, et l'horizon, plein d'une satiété parfaite. Seule la présidence surnage, ce vaisseau amiral qui prolonge jusqu'au ciel son envol. Ce ciel bas, mouillé de juste, qui fait paître une verdure mordurée, c'est un berger à l'allongée de son bâton. Une fenêtre décourage sa rente, elle rend au ciel l'azur et l'herbe, la verdure et le rêve. Enfin, le port. La honte noire. Encore un bûcher de corps noirs au bas des escaliers. C'est le printemps, c'est déjà l'été. L'hospice des pauvres ne vaut certes pas le théâtre lyrique, même si les flammes sont lyriques par essence. Nous mourons à la venue Vincent Auriol, ce nom si présidentiel comme un masque cousu sur un visage qui ment. Elles sont si loin, les époques où nous servions de chair à canon, comme à la Première Guerre mondiale et comme à la Seconde. Tirailleurs sénégalais, francs-tireurs des causes perdues, francs-barreurs des bâtiments France en naufrage. Notre couleur n'est pas classique, a dit le poète, et nos manières si peu versaillaises n'en déplaisent à Voltaire qui, le premier,
entreprit de nous défendre pour mieux faire fructifier son magot. Il le confia aux concessions négrières. C'est toujours sur la Seine et c'est toujours sur les bords d'eau qu'on prostitue les grandes causes. Enfermez-nous dans les taudis, libérez les rats, libérez les poux. Nous sommes repus de tant d'infamie. Quel ambassadeur a jamais plaidé pour nous? Quel représentant de nos pays? À la nouvelle de nos morts, Jacques Chirac s'est ému. Mais où sont passés nos chers présidents? Tu as raison de pleurer, Bertrand Delanoë. Tu as raison de clamer ton impuissance. Si nous sommes incapables d'acquérir des immeubles, si nous attendons qu'on nous respecte, comme hier, quand on nous cadotait des indépendances, nous flamberons encore demain. Nous consumerons en vain. Oublions cette honte qui teinte Paris de la cendre de nos restes. C'est la misère française. Nous en sommes quittes. À la bourse des valeurs, notre cote flambe encore. C'est un pélican, très pur et très blanc, au fil de l'eau plutôt grise. Il est si obstiné, l'espoir, le petit chose à mes petits yeux qui convertissent l'océan de roseaux, la plaine et l'horizon à la pointe de la presqu'île de Ngoumna. C'est la traversée des apparences. Le Chari confirme la géographie du Congo, apprise hier à l'école, s'y fait entendre l'écho du Zambèze, et le bac, maître des liaisons liquides, flotte sur ses rondins, comme pour arrêter les lumières du soir et comme pour favoriser l'aube. Il me reste encore des atomes de rêve sur une matière d'enfance inexplorée. J'arrondis mon angoisse, j'en ai honte, je pense à ceux qui m'entourent. Ils pourraient la voir. J'aime un charme en lui terrible et sauvegardé. Le bac accoste enfin, dans la bouse, les roseaux et les mimosas aux fleurs roses. Encore le ciel, à bâbord, l'infini, à lui, à jamais dédié. Mon cerveau a été lavé à grande eau. Certains jours, avec une insistance sans pareille, me revient mon enfance dérobée. Les routes désertes, sans témoin, calme plat. Ce cœur, cet espace enivré au phosphore. Mon épitaphe est déjà écrite. Le doute me reprend. Voici la joie, voici la solitude. Comme une parole d'épice, un haon au cœur des Indes. Je ris de ma condition,
Elle m'abrutit au regard des gens. Je leur suis supérieur en tout. C'est encore rire du désespoir que de faire usage d'un humour qui les effraie tant. Je hais la morgue des superbes. Je réclame la purge des larmes. Ces larmes exquises, vaisseaux, vaisselle d'argent, posées à même la margelle d'un puits samaritain. Voilà la table où j'aimerais manger. Mais je soupire à force de manque et finis par trébucher sur mon chant favori. Les superbes, les superbes, les superbes. J'aimais l'ordre qui suintait de leurs dessous impeccables. J'aimais l'esprit qui planait sur leurs étoffes. J'aimais leur pose altière. J'aimais le rêve sur la colline. J'aimais la voix qui proclamait « Voici 3 tentes. Une pour Élie, une pour Moïse, une pour toi. » La colline va au fleuve, les rêves vont à la mer. Je suis un pêcheur au filet de diamants. J'en entoure les poissons, je performe les béatitudes, puis je reprends mon refrain d'Andy. Les superbes, les superbes, les superbes. Le luxe chez moi se passe de guide. J'ai déjà fait le tour du monde juste en me rendant à 3 kilomètres d'ici. À mon retour, la maison maternelle perchait au-dessus de Vénus. Et j'ai encore chanté. Les superbes, les superbes, les superbes. C'étaient les beaux-arts qui parlaient déjà en moi. Et ce destin en eux, tendre, tel un sultan. L'horizon vient battre à mes tempes. Il y loge un accord d'eau et d'herbe, et quelques torpeurs, quelques plénitudes qui brillent au premier plan, juste sous l'estuaire, sous la roi du ciel. L'hippopotame, peut-être. Revoir les dieux, les jeunes dieux, les déesses. Faut y croire, croire au tam-tam, tam-tam au cœur, chamanique, totémique, cri proféré, cri différé, tam-tam totémique, tam-tam chamanique. Pour le Dieu, pour le miracle, toujours, toujours montera le cri qui renverse le monde, dansant, chantant. Quand des femmes, ce qui se réjouit, quand des femmes, la condition pleine, et femelle, la transe, en danse, la danse, en transe, densifiée et par elle-même sauvée. La vrille des dieux, la chute par elle-même prononcée gagne au plus haut du ciel. Le désastre.
migraine. La migraine. Moitié nuit, moitié jour. Moitié sanguine, moitié douleur. Chamaillé là, telle l'auréole des saints. Fidèle aux après-midi, fidèle aux après des solstices et de leur sol soliculus. Ô Père latin, j'abhorre le soleil, agent du plus haut des astres. J'ai toujours couru les oracles, les vocables, les fous du sens et des ultrasons. J'ai toujours couru les agences d'écoute, à moitié dans mon corps, à moitié dans mon âme, qui abrite bien plus que des sentiments. Elles sont superbes de noirceur, elles sont subtiles, mes agences immobilières. Mon crâne se fend, mon œil gauche est une graine de café que j'absorberai sans délai dans la faïence de mousse et de crème, si je le pouvais. Café mon midi, je cours à l'office HLM. Je suis un animal diurne qui réclame sa piole au bon office du logement social. On m'abreuve de paroles qui ne calment en rien mon désir de meubler mes 2 pièces avec des livres aux noirceurs exquises. Et je viens de loin, je le sais, et je manque d'humour, c'est certain. Mais peut-on s'en autoriser sur une tête fendue? Eh ben oui, me rétorque l'autre moitié du soleil. L'éléphant. J'ai souvenir de cet éléphant qui s'éloignait comme se déploie le dédain. Il avait vu, senti, évalué le petit point dans l'espace que j'étais. Ça n'entravait ni le ciel ni l'herbe, pas plus que l'infini qui au loin témoignait de ce qu'on se serait dit. Moi qui éprouvais si fort l'écho d'une parole commune. Les Éthiopiennes, Jérusalem. Ta rumeur m'était parvenue loin en aval. La route montait depuis une demi-heure. Alors j'ai su, comme le Moïse que je ne suis pas, que je rentrerais dans Canaan. Déjà le calcaire souligne, déjà le calcaire témoin de mon bonheur. Il souligne d'un trait blanc les étapes de mon pèlerinage. Je l'allonge d'une coudée, je l'allonge dans la vérité du cœur, dans la pureté d'un vœu longtemps tenu secret. Je l'allonge avec le cyprès, avec l'épinède et cette senteur finement poivrée qui aiguise le sentiment des hauteurs. J'aime la montagne et celle que j'aborde est un pays dont je n'osais rêver. Je suis un autre homme à présent, un autre bédouin. Je campe autour de l'université hébraïque. Les étudiants sans façon conversent avec moi. Je contemple le dôme de la mosquée d'Al-Aqsa. Je contemple la face orientale de mon âme.
Pourquoi l'air est-il si enivrant? Pourquoi cette dorure mêlée à l'azur sur la ville des trois religions? Pourquoi est-il si transparent? Poète dit, pourquoi cette femme qui quêtait en langue yiddish aux portes de la ville juive t'a arraché un sanglot? J'entends encore le merle qui avait fait résonner à mon oreille son âme. Mais tu l'avais pas entendu. Tu avais entendu la mère Jérusalem. Et j'entends ton cœur, j'entends le mien dans le sourire des petites Éthiopiennes surgies brusquement. Nous avons échangé en français cela qui avait l'éclat d'un pays partagé. Fille de la reine de Saba, couleur poivre, beauté noire sur le sol biblique. Je porterai tout à l'heure au mur des lamentations mes vœux pour vous. J'exprimerai dans le silence de mon cœur, entouré des rabbins, des hassidim, des pieux de toutes conditions, votre prière. Je garde mémoire de votre profil grec, du satin éthiopien sur la peau de la sainte ville, de l'exil qui vous étreint, à l'image de votre corps souple et résistant, solidaire du feu qui le consume, solidaire et vertical, comme l'air au sommet d'un cyprès. Ne vous éloignez pas, brunette de Jérusalem. Laissez-moi contempler vos prunelles irrésistibles. Elles s'inscrivent dans le calcaire, comme la flamme d'un soir de sabbat. Épices. J'ai dit épices, chères Éthiopiennes. Vous êtes la mémoire des pierres fondatrices. Vous êtes le pain odorant, la senteur qui m'avait trouvé loin d'ici, quand mon cœur se conformait à son attente. Pareil à une malle qui rêve de contenance. Baisez-moi, Éthiopienne, baisez-moi au pied du mur, que je m'en aille avec ce goût de pain d'épices sur la langue, sur le cerveau, sur le cœur, sur le visage, comme l'alliance scellée jadis par Moïse. L'éclaireuse du soir attend que mûrisse l'ombre et sa liqueur indigo, qui compose un paysage fait commerce d'atmosphère. Le ciel se démerde avec son troupeau de lune.